Fransi labang so media press media ni litum kacop hanang kok labang so lam the than the prang ni litum media korte tum han kero pilo ja apor ateng pen ni litum al kacop hapen kewang thekapot lalo kacop pininitum media ke phanang kok alam bangala helo je kedam tang 2021 aningkan pen 4 line labang so wan lo labang so 4 line along pen nitum dak tarbasa bazar committee mate tarbasa hithialong dokan doan patong lablo labang so dokan patong lap apor hud akai joint secretary dancing rompi mate kalalo alang lihin penta labang so alam the puthak nang labang so compensation nang pipon po alang tum nang cicak lo labang so cicak ateng panili tum kadu kawe dokan dorapet mate dokan teduan lapen bozar committee klembang pi tumanta ningarong lo sta non ningkan pli ke parlo non puta labang so compensation nilitum apan nang pipe la sinilitum hatot pota ta dolo pota nomor 155 lapen dak nomor 993 lalo amen pota holder amen ke James Ingti son of let Kathar Ingti alang like fuluni revenue circle long si hadak si ureng cuklemun bom lo lasi nilitum abang ke joint secretary mate kala phan chuningri lo penabang bong jongsi nilitum aphan labang so compensation ataka ni pipe plotang te nilitum abang ke ahem ache tailong damsi labang so tangka nang release letik hadak sini tum dover po athe labang so tangka ke nang lele pu bangke nang kethan labang anil tum proyek athema 3D along si alis nang klangun lo halabang so 3D alis long ke jam inti Kathar son of let Kathar Ingti lapen Sundar Kiling nilitum bozar committee presiden lo Sundar Kiling son of Angjop Kiling hadak klang ham apianta nilitum han non puta labang so compensation natangka nang pipedel lasi alang lilong labang so compensation natangka nang lerok pen pending wer lapusong chok chidei athela ke nilitum bozar committee tangka binong lakpan nilitum ene thangbak bele ke hang kepawai ik lapukali imen dolor cethaglong lor si nilitum labang so compensation natangka jehang nang kok lasi uthot Omar Singh Chiso revenue IM lo Karbiang lo Thomas Council alang li phanta choro lo uthot chuningri lo de labang so compensation atangka nangapa pisirak je phansi nilitum hin pen chuningri lo asi pothot ruithile thot lo nilitum dak bozar committee la pen dokan kibisa ratum an penabang bongyong si labang so compensation na tangka nang kapte plo tangte nilitum ke joint secretary sar mate kala ahem ahong chitai long si dampak pen tangka nang release letik ke nilitum hadak si doi klumpu lan si peni labang so media kepa mate press atumhan kacohang alam the nili jaipon ichot lo bozar committee tum so aluhin pandani tum tisongun lo na sinili tum muhet ke tham tang alam ateng penili ta ke thandun po na sinili tum kadu ka be la arso tum amta chu ko an pen ne phurbe apoisa nang ni lokusipu setani tum na suhut jon secretary hem dam lo na suhut tum jon secretary
Ito am dia lo mo bangoy pusin to nang apu sen tum dam dia lo suke la sen non pike la hai poisa ta nang le dun lo la sen la support pinap ang bong la support sa nang thap phi dokan na poisa nang thap phi ba la hai ki ba purbe poisa hai nang thap phi putin tum pinap pinap ang bong nang thap phi putin itum la dokan muhila ba pinso tum anta dokan ka do ka bi ka do muhila tum anta ni tum John Secretary sini tum dam pu pusin tum ka do ka bi tan tum tingwai lo kasi pinap ang bong la so poisa anang li sondor kiling anong nang thapu kusini tum kadu ka betani tum tuning riglo lapen pinap ang bongle mobile to sab thaglong engine nang thablo pulote ale nang thaphe pulote ni tum pinap dipan ge dipu jon sotriam si tum bang ipo tatin lang si tuning ri kalo kardong